Alas 7 tayo magre-release. 6:55. Walang ulan dito. Makulimlim nga lang yung ibang parte. Ay, sikatan ng araw, okay na. Second lap. Good luck sa inyo. 4 minutes. Pesta na yung truck natin, na kaibigan natin, nandito na. Yan dadaan ni Ibo natin, oh. Ernie Abilino, Achilles Aguilar. Good luck, second lap. Tabako. Ready na, ready. Mount pa, Mayon. Isarog. Malunay. Ramil San Antonio. Eddie De Los Santos. Archie MMFC. Ayan, ready na dyan. Yan, malaki yung lugar natin, oh. Walang sasabitan ng ibon nyo. Jong Diaz. Joey, ready ka na? Rolando Ertis Erispe Jr. Asyong Salonga ng Tondo. Okay. Salamat. Nagkape na kami. Hindi maganda yung Orlan Francisco Lotrago. 2 minutes, pare. 2 minutes. Lapit na. Alas 7 tayo magre-release, ha. One minute, 30 seconds. Makisama pa na doon sa dadaanan. Dito mo, okay dito. Dennis Ponce, Anthony Tubumbanwa, William Robidillo. Ay, thank you, Asyong. 1 minute, pare, 1 minute. Ready. 1 minute. Alas 7, standard. Wala namang ulan, oh. JR Diwa, Jamel Monterola. Malapit na. Edmond Comilio Bandiola. 30 seconds. Michael Bautista, Norberto Sarillo, Christopher Obina. 15. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Alas 7, sige, release. Wala lang. Ay, ibo yun. Aray, isa! Tuntutin mo na yan!
Ay, ibon nyo. Oh. Basa, basa. Ewan, ewan. Ay, ibon. Richard Diwa. Edwin. Juanito na Dogga. Okay. Meron pa rito, Joey. Dito, banda. Tingin-tingin. Doon sa kabila dumaan. Kalabangga dumaan. Ay, kailalim, tinan mo, may ibon dyan kailalim sa kalsada. Ay, good luck sa inyo ha. Oh, ganda ng bitaw natin. Hindi dumaan dito sa Ligaw. Doon dumaan sa Kalabangga. Lala, Joey. Check ha. Check. Ano? Lala, yung mga nakasara, walang laman yan ha. Jace Bautista. Ayun. Layo na. Nicolas Edward Boss Enchongo. Ay, pinainom mo. Good luck. Bong Porlas. Joey! Sakto. Kalabanggaan, daan. Sige na po. Good luck po. Ayan may volcano. Good luck.